Hola, bienvenido nuevamente a este su canal Ficción Extendida. Yo soy Eric Ortega y el día de hoy estamos viendo a esta genial figura de Amos del Universo. Tenemos a Stridor. Wow, primero esta caja es bastante grande, es bastante pues sí, bastante voluminosa. Y bueno, con estos accesorios, estos vehículos de Amos del Universo eh, Origins, la verdad siempre me han gustado de estos vehículos que vimos ahora sí que del área, bueno, de la versión vintage y que ahorita están sacando nuevamente y la verdad los están puliendo, están haciendo mucho más cosas de lo que hacían originalmente y la verdad me encantan lo que han hecho con esta nueva línea, Eh, Híjole, ¿qué podemos decir de Strider? Bueno, ahorita hablamos del personaje, ahorita primero veamos la caja. La caja, como decimos, es bastante grande, tiene un poco de todo. Casi no me cabe aquí en mi zona de review. Está muy lejos. Entonces, por lo pronto podemos ver la ilustración en la parte de arriba. Oh, un poquito. Vamos a verlo acá. Perfecto. Las ilustraciones me encantan. Me encanta. Tenemos aquí a He-Man montado en Stridor. Tenemos aquí a Fisto. Fisto originalmente era el jinete de Stridor, o al menos es la figura original venía un empaque con Stridor y Fisto, entonces siempre se piensa que es su jinete original. Tenemos aquí a Screech, al ave mala, y tenemos aquí al Skeletor con su armadura de dragón subido en un rotor. Excelente. Y en la parte de acá arriba, a ver si se logra ver, tenemos la figura de Sunman. Entonces se ve bastante genial. Bastante genial. La parte de abajo nos dice cómo va armado el Stridor. Dice: conecta los lanzadardos, prenda os projectiles. Poder renovado, como siempre, de Mattel. Muy padre caja. Muy padre caja. Las ilustraciones, como siempre, genial. De hecho, aparentemente en la parte de acá abajo se ve, es como si estuvieran saliendo del castillo Grayskull. Parece que es el puente de Quijada, esta parte de acá. Entonces se ve muy padre. Muy padre, a decir verdad. De un lado tenemos aquí un pequeño dragoncito. No se ve gran cosa. En la parte de abajo igual nada más el logo de Amos del Universo. Del otro lado también otro pequeño dragoncito. Bien. Y en la parte de atrás se logra apreciar. Ok. Tenemos nuevamente a He-Man montando Stridor. Aquí tenemos a Zoar y al castillo Grayskull de este lado. Entonces se ve muy padre. Muy padre. Nos muestran aquí qué es lo que tiene, lo que hace el Stridor. Dice que trae aquí su armadura. Su pequeño establo, su base, se puede juntar a lo que es el castillo Grayskull, o al menos en esta versión. Y su base para ponerlo. Entonces se ve muy bien, así como su pequeño establo. Y lo que son las figuras de esta serie, que creo que fue creo que fue la 7, si no me equivoco. Creo que es la 7. Tenemos a Sorceress, tenemos a Buzzsaw, tenemos a Stratos en la versión del minicómic, según. Tenemos a Fisto. Aquí arriba tenemos al Terror Claws, Skeletor, Stridor y a... ¿cómo se llama? Es He-Man, pero... no me acuerdo, no es Power Punch, es Boleadora, no me acuerdo cómo se llama. Muy padre, muy padre. Como siempre, estas ilustraciones, estas partes de atrás, muy bien. Y bueno, lo tenemos aquí. Vamos a abrirlo y a ver qué nos espera con este Stridor. Vamos para allá. Y aquí tenemos a Stridor fuera del empaque. Genial, bastante genial. Uy, estoy pegando aquí a la cámara. Pues sí, genial. Tiene un montón de accesorios. Es bastante padre también que se puede mover. Es la figura original, la vintage.
realmente era un bloque de plástico rígido, o sea, no se podía mover las patas, no movía absolutamente nada. Le trataron de mover, de articular todo lo que podían, la cabeza, las patas, completo la cola, el láser en la parte de atrás. Entonces le tratan de meter un poquito de ingeniería a todo este asunto y queda bastante bien. Pero bueno, vamos a ver primero los accesorios y vamos a ver qué encontramos, ¿no? En primer lugar tenemos separadas estas dos piezas que son como láseres, como disparadores láseres que se ponen en la parte de los lados de la figura. Entonces vienen en la parte de acá atrás, entran en estos pequeños orificios en la parte de los lados de la montura. Van aquí y acá. Entran bastante bien, no tienen ningún problema para sujetarse. Ahora, algo bastante curioso y me gustó también es que puedes utilizar estos como si fueran un láser, una pistola láser para alguna figura. Entonces lo puedes sostener como una pistola. Entonces está bastante padre el hecho de que le hayan puesto una, pues sí, una agarradera un poquito más hacia para que lo pueda sostener cualquier figura. Eso está bastante padre. Ok, eso es lo primero. Del otro lado se pone acá. Listo. Y apuntan para arriba y para abajo. Ahora, estos se complementan con estos efectos de disparo. En la parte de acá atrás. Ok, y aquí está. Ya que está disparando. ¿Sale? Este mismo efecto se pone en la parte del trasero también. Ok, este pequeño disparador. Pone acá. Y lo mismo. ¿Sale? Tenemos 3 efectos de disparo. Está bastante padre. Así que por si necesitas que esté disparando completamente nuestro Stridor por todos lados. Ok. Está genial. Genial. Un poquito para atrás. Aquí estamos. Excelente. Ahora, también como parte de su armadura, tiene 2 cascos. Este es el original, es el chico, ¿sale? Es con el que viene puesto. Entonces nada más entra así, sencillamente, nada más con un poquito de cuidado para que cubra las orejas y listo, ¿vale? Así es como viene en la caja. Ahora, la otra versión, que lo quitamos, es un poquito más armado. Tengo entendido, y nuevamente no soy totalmente experto, esta es la versión para Night Stalker, que es el mismo juguete, el mismo caballo, pero para los malos. O sea, el Night Stalker es exactamente lo mismo. Es algo que hacían mucho Mattel. Utilizaban el mismo molde, simplemente lo pintaban de otro color y bueno, ya entonces ya es malo, ¿no? Entonces es el mismo, la misma figura. Es lo mismo que hicieron con Battle Cat y Panther, es la misma figura nada más pintada de morado, o con Soar y Screech, que son las águilas. Son exactamente la misma figura, solamente pintado diferente, entonces ya es el malo, ¿no? Entonces este es lo tienes un poquito más protegido, digámoslo así. Y de hecho me gusta más. Yo creo que se ve mucho más padre, como que más listo para la batalla. Opa, lo quitamos. Se ve muy padre, a decir verdad. Entonces, ahí dependiendo de la preferencia de cada quien, qué es lo que prefiere, tener algo un poquito más sencillo o algo un poquito más para la batalla, ¿no? La siguiente cosa que trae también es la rienda del caballo. Está bastante padre, es así que un hilo. Tiene esta parte para ponérsela. Vamos a quitarla aquí primero. El casco. Tiene una pequeña articulación en la boca, en su quijada, para que pueda abrirla y cerrar. Entonces agarras y le pones aquí la rienda y
pasas para atrás para que la pueda agarrar cualquier persona que vaya a montarlo, ¿no? Entonces está bastante bien, bastante bien al respecto, ¿ok? Entonces lo dejamos acá. Y por último, el último accesorio que trae es la base o el establo, con un acabado como si fuera el piso del castillo Grayskull, y trae estas pequeñas piezas simulando que es madera para decir que es el establo, ¿no? No estoy seguro que funcione mucho, bueno, que me guste, a decir verdad. Creo que la base está bien, pero lo que sí tiene esta entrada que va en la parte de acá abajo, esta misma entrada, es exactamente la misma entrada que tienen los otros vehículos de la línea. Entonces, si tienes el Jet Sled, el Wind Rider o el Rotor, puedes también utilizar esta misma base, ¿no? Pues para que lo puedas hacer una pequeña parada de manos de Stridor. Ok, un poquito fuera del foco, pero así está bien. Entonces, se puede utilizar, pero es como más que nada cuando lo quieras poner en alguna pose un poquito más dinámica, ¿no? Entonces, está bastante padre. Ahora vamos a quitar esto tantito. Este disparo entra demasiado hasta el fondo. Ahí estamos. Bueno, vamos a quitar el disparador. Ok. Ahora, lo que es la figura en sí. Vamos a quitarle esto. Ok. La figura en sí está muy padre, muy detallada. Como comentábamos, se puede mover bastante bien. Empezando con la cola hacia los lados. Este blaster que tiene la parte de acá atrás está bastante padre. Ok. Me gusta que tiene aquí como su puerto de escape o algo así. Tiene aquí todos los stickers, ya vienen pegados, prepegados, entonces no te tienes que andar peleando con esos. Está bastante bien. Todos los pistones están bien pintados, todos los circuitos. Y las piernas se mueven adelante, hacia atrás, los pies hacia adelante, hacia atrás. Igual las patas delanteras hacia adelante, hacia atrás, la rodilla y el pie. Bastante padre. Igual otro sticker en la parte de enfrente. La parte del otro lado es exactamente igual, el mismo tipo de sticker. Muy bien. Comentábamos que en la quijada se le abre un poquito para que pueda agarrar su rienda. Y el cuello está en 3 secciones. La parte de la base del cuello, hacia los lados, un poquito hacia adelante, hacia atrás y hacia atrás, hacia adelante. Todo esto está bastante padre, bastante padre, para tener un poquito más de movilidad, a decir la verdad. Entonces, muy padre. Lo único malo es que el mío tiene aquí como una pequeña raspadura. No sé si es del mismo cuando le pusieron el casco. Como un poquito raspada la pintura. Pero es lo mínimo, a decir verdad. Creo que la pintura metálica quedó bastante padre. En el cuello, en la cara, en el trasero del caballo se ve muy bien. Los pistones, las juntas se ven muy padre. Me hubiera gustado que tuviera un poquito más de pintura que en estas partes. Un poquito más de detalle. Pero el resto de las cosas se ve muy bien. Muy bien, a decir verdad. Muy padre. Bastante, no diré que está pesado, pero el plástico es de muy buena calidad, muy buena calidad, a decir verdad. Y yo creo que va a ser, ahora sí que algo que va a durar bastante tiempo. Es un juguete bastante durable. Yo creo que sí, vale mucho la pena. Stridor, en estricta teoría, o más bien tiene dos orígenes, como siempre en estas figuras de Amos del Universo, como que hay varios orígenes para el mismo personaje, como que no se ponen de acuerdo. Originalmente era simplemente un robot, ahora sí que algo, sí, un robot que pertenecía a Fisto. Entonces simplemente era como que un
vehículo que construyeron y que pues ya, ¿no? Otra versión es que Man at Arms construyó a Stridor, igual para ayudarlos en su lucha contra Skeletor. Y eventualmente, de alguna manera, Stridor obtuvo pues inteligencia propia, o inteligencia personal, y puede hablar y ya es se vuelve su propio ser, digámoslo así, ¿no? Entonces no es exactamente un vehículo, no es exactamente una bestia, no es nada más un caballo, tampoco es un robot al 100%, es como inteligencia artificial. Entonces es bastante curioso esta mezcla que tiene Amos del Universo entre cosas entre tecnología, cosas así cibertrónicas y todo este rollo, y magia, ¿no? Entonces es una combinación de ambas. Realmente, como lo quieras tomar, cualquier tipo de interacción que quieras hacer, pues funciona, es real, es como tú lo quieras. Puedes decir que simplemente es un vehículo sin ningún problema, o puedes decir que tiene pues inteligencia propia y toma sus propias decisiones, lo cual está bastante padre. Ahora vamos a ponerlo junto con su jinete, armarlo completo para ver cómo se ve. Perfecto. Y aquí tenemos a Stridor ya con su jinete. Nuevamente, muy padre figura. Muy padre cómo se integran todos los elementos para esta colección de Amos del Universo Origins. A decir verdad, vale mucho la pena. Nuevamente, esta colección, la verdad, se está complementando mucho con este tipo de vehículos, de accesorios, de la variedad de personajes. Creo que las personas de Mattel están haciendo un trabajo bastante genial en la selección de personajes que están haciendo, que es curioso porque originalmente, o al menos una de las versiones de Stridor, traía a Fisto, y este Fisto lo pusieron a la venta mucho antes que al Stridor, ¿no? Entonces es curioso, así que decisiones de negocios, a ver cómo van, y esperemos que esta línea siga y que pues nos pueda entregar todas las figuras originales y todas las que nos faltaron de tener, ¿no? Pero bueno, nuevamente muy recomendable. Y bueno, ¿qué más puedo decir? Me encanta esta línea, ¿vale? Bueno, vamos a dejarlos aquí. Recuerden, mi nombre es Eric Ortega. Esta es Ficción Extendida. Nos vemos en la próxima. Bye bye.